Jungjang Semarang. Ambil kisah di kampung Duri. Terus badan terselip nyampir di kampung orang. Kudu bisa membawa diri. Lanjutin. Tadi bagaimana? Badan terselip iit kita di kampung orang. Asal bisa membawa diri. Ayo Is. Ayo Is. Is. Iya dong. Ayo bener. Saya heran kereta Kenapa lu heran sama anak lelaki? Iya, ini kan lelaki baik banget tuh bang. Ya, gue ini paling depan. Iya. Saya heran kereta api. Saya heran kereta api. Tidak ditarik jalan sendiri. Tidak ditarik jalan sendiri. Saya heran sama lelaki. Kenapa lelaki? Tidak dicari, datang sendiri. Ini masih jalan anu nih, masih masih bisa, masih iya, ayo, ini jalan ke garis. Ayo terusin, ayo. Saya heran kereta api. Saya heran kereta api. Saya heran kereta api. Tidak ditarik jalan sendiri. Iya. Saya heran orang lelaki. Kenapa? Kalau udah tua jadi aki-aki. Kalau pakai sendal jangan diseret. Pakai sendal jangan diseret. Kalau diseret kena tangannya saya. Jadi cewek jangan ngeret. Jadi cewek jangan ngeret saya. Jangan ngatain gua jadi kalau udah tua jadi aki-aki. Memang. Terus kalau pakai sendal jangan diseret. Jangan diseret. Kalau diseret kena tanahnya. Kena tanahnya. Jadi cewek mah jangan mengeret. Minta lihat dulu rumah tangga. Anak Betawi tuh yang pantes. Iya. Serius. Ayo serius, ayo terus jalan ya. Kalau matun biar beneran musik ya mampus. Sentimen. Sentimen. Kalau mantun biar beneran. Kalau mantun biar beneran. Kalau mantun biar beneran. Kita carinya pasti ider-ideran. Capek amat ider-ideran. Dari Depok ider-ideran. Dari Depok ider-ideran. Orang sini banyak lihat kita pada heran. Pada heran. Jangan percaya sama tukang trompet. Perutnya gendut kayak kuburan. Udah. Buat berantem ini mah tukang trompet sial. Main, kita bilangin. Mumpung lagi momen yang begini, ada yang muda, ada yang setengah muda, ada yang setengah tua, ada yang tua. Iya. Kita bilangin sebagai tuntunan buat anak-anak didik kita yang masih mau menganyam pelajaran sekolah. Iya. Tradisi gambang kromong bukan hanya musik tradisi aja. Betul. Klasik irama tempo dulu yang kita nyanyiin kayak tadi. Tadi. Bukan. Contohnya lagu Jali-Jali. Jali-Jali aja ada berapa? Jali-Jali ada Ujung Menteng, Kembang Siantan, Kali Jodoh, Pasar Malam, Si Ronda. Tuh Jali-Jali banyak banget. Nah, ada Jali-Jali, Cente Manis, Setambul, Siram Kembang. Itu termasuk bahasanya lagu sayur. Lagu yang gampang mudah di Nyanyiin. Nyanyiin. Ada balok-balok, keramat karem. Keramat. Itu lagu termasuk lagu tempo dulu yang dikatakan lagu Klasik, lagu klasik, tradisi. Klasik. Ada lagu irama tembang gambang modern. Modern. Contohnya. Contohnya album-album Babeh Benyamin. Ya. Ya kan? Yang terkenal. Lagu yang terkenal ada Hujan Gerimis, Hujan Gerimis, Bini Tua. Sang Bango. Oh, kalau lagu modern ada yang mau nyanyi nih. Siapa sih? Babalura Jambur. Babalura Jambur. Katanya dia penyanyi janda lodoh. Janda lodoh, janda bolong. Janda kembang. Dan